Amigo. Beso. Ay, qué lindo. Beso. Qué bonito. Todo el mundo besitos. Estira tu brazo. Porque tiene que ver la cabeza. Y le voy a echar un poco de jugo de pepino. Dale besos. Le voy a dar un poco de jugo de pepino a la bebida. Ajá. Ahora dale un jugo de pepino al Pepe, por favor. Está bien, ¿de acuerdas? Ok, de hecho puedo hacerlo. Ya lo puse. Acércaselo y dile, bebé, tu jugo que te hice, Pepe. Pepino toma verduras saludables. Ajá, Dale, pepino. acércaselo. Y Dile, toma. la banana es saludable también. ¡Me pagó!